صباح الخير عليكم. نحاول تكونوا ان شاء الله تكونوا بخير على خير ومخصكم بخير. Bonjour, ça va, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on a une nouvelle recette. On a une magret de canard, filet de canard, des tomates cerises, 3 gousses d'ail, de l'huile d'olive, sel, poivre et le thym. On a une magret de canard, on a des steaks de canard, on a tomates cerises, on a 3 ديال الفصوص الثوم, عندنا زيت البلديه, عندنا الملح, الابزار والزعتر. نبداو على بركه الله. Maintenant on va enlever cette voilà, et on va comme ça le canard. حيدنا ديك الشحيمه وغادي نسيزيو ان بتي بو هنايا, ومن بعد غنحطو فوق المقله تكون بارده, عاد غنشعلو لها النار. On va la mettre sur une poêle froide et on va allumer le feu. Sur un feu doux, on va la laisser cuire. نخليوها فوق من العافيه مهيله ونخليوها طيب. تنعملو على الشحيمه ديالها. دابا غنعمل باش نرافق الماكريت كانار ديالي, غنعمل اون سالاد طوماط سيريز غادي نعملهم في الفور, ومن بعد نوريكم اش غندير. Pour accompagner notre magret de canard, on va préparer une salade. Je vais mettre mes tomates cerises au four. Maintenant on va commencer. Les tomates cerises هكذا ندير معاهم الثومه بحال هكذا, le thym, زعتر, مليحه, du sel selon le goût, du poivre, مزيره, فلفل اسود, زويته بلديه, de l'huile d'olive. Maintenant je vais les mettre au four. ها الماكري ديالنا بدات يطيب, خصنا نحيدو هاد الزويته ديالو. Voilà, notre maquereau a commencé à cuire. On l'enlève de temps en temps pour enlever cette graisse et le remettre sur le feu. نعملو تاني فوق النار. دابا غناخد لي اسكالوب دو كانار وغنشحرهم. Je vais prendre les escalopes de canard et je vais les faire sauter. Voilà, comme ça. دابا غنعمل لي اسكالوب ديال الكنار, غنشحرهم. Maintenant je vais mettre les escalopes de canard, je vais les mettre Maintenant mes tranches de canard, je vais les cuire sur le feu. J'ai mis de l'huile d'olive, une pincée de poivre et une pincée de sel. Le sel selon le goût. درت هاد لي ستيك ديال الكنار, ستيك ديال الكنار غادي نعملهم فوق النار ونطيبهم, درت معاهم الملحه والبزار. ستيك فري, ها هما الستيكات ديالنا طابو, دابا نخليهم حتى نوجدو بهم الصلصه ديالنا. On va prendre le même poêle dont on a sauté les escalopes. On va mettre de la graisse du canard, des pommes de terre avec de l'ail. خدينا المقله درنا فيها زويته ديال الكنار, درنا معاها بوم دو تير, بطاطا, زيره, poivre, sel selon le goût et du thym. درنا البزار والملحه
حسب الذوق. درنا شويه ديال الزعتر وغندير قزبر معدنوس، انا عندي كونجيلي. غنسوطيوها. Voilà, une jolie couleur. Avant de la tourner, on va saler un petit peu. داك المليحه قبل ما نقلبها، du poivre مزيره et je la tourne. ونخليها غير على هاد الكوتي، نديرها لا تكوير في الكوتي لا. دابا غنوجدو الشلاضه ديالنا. درت الخس، لا سالاد فيرت، لي طوماط que j'ai mis au four. درت معها مطيشه اللي درت في الفران. J'ajoute les steaks, steakettes, زويته بلديه, de l'huile d'olive, une toute petite cuillère de vinaigre balsamique, خردل balsamique, بزيرة, du poivre et un peu de sel. شوية الملحة حسب الذوق. خلط كلشي بحال هكذا. الشلاضة ديالنا واجدة. Voilà notre magret de canard est cuit. On va le couper. Nous, on l'aime bien cuit. Le magret de canard طاب طيبناه مزيان. Ceux qui préfèrent saignant, ils le laissent saignant. اللي تيبغيو بدمو يخليوه بدمو. Voilà, notre salade est prête et notre magret canard il est prêt. الشلاضه ديالنا واجده، والماكريت كانار واجد وبالصحه والراحه. واللي عجباتو الوصفه يدير لايك وصابوني.